Up into a fun adventure. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. Hola amiguitos, bienvenidos nuevamente a mi cocina. Muy delicioso que es plátano con cajeta. Los ingredientes que van a necesitar son un plátano, un cuchillo, pero ¡Sí, señor! Colocar ya la salchicha guachana en una sartén previamente caliente, ya, sin aceite, porque